nyangka buah duren. Kagak nyangka gue keren. Méh. Demen atiné ada dini di pesisi. Wewidangan jagat Medang Kemulan. Depan di ibi puané nak saja tertib guminé. Makejang égat semangat. Kéwala sedap jani méméh ratu. Apa penangkan bayoné? Perbatasan désa, perbatasan gunung, perbatasan laut, kena zona merah. Berhubung bécék gumi apa kadén ranang i déwék sing nawang. Né déwék marasa sepet kéweh keneh dadi manusa. Dadi lantas anggona panglingsir dini di wewidangan. Yén sing jaga jagaté masyarakaté, liu ngemasin ada mati, ada sakit, ada ané kelapu-lapu kéweh. Kéweh. Sugih masih kéweh. Tiwas kéweh. Dua kéweh, telu kéweh. Mati kéweh, idup kéweh. Apa buin sing nyak idup? Nyangsang kéweh apa ya? Ngapa sing kéweh-kéweh ada pengenahané kéweh-kéweh né? Di mapan watang né bapak asané. Pas sing doblok kau malih bonge ya. Koordinator lapangané pang ada ngawasi suasana coba. Dija-dija bukan zona merah gerubug bumi mé bangun né. Jalan guna dadi petugas besekan bang komando pang tertib. Kembali mungkin. Ayo. Ayo, ayo. Mantap kan cara siapa pangan gajinya. Lanjut, Bibik. Ayo. Ini gede-gede. Apa sih? Tumben ke kota. Kena di Surai. Uling désa, cang main. Uling désa. Tumben tangan ke kota. Ah, begitu. Wih. Engkén. Cak luwih sangat luar biasa. Oh, gitu. Di désa cang sing ada Calonarang spektakuler secara dini. Sing ada. Sing ada. Mih, Déwa Ratu. Yén di désa paling sing pecalang pemangku. Ah. Ki latak-latak mu kali. Oh, iya, dini. Untungnya dini di kota sangat luar biasa. Oh, gitu. Itu dané podang piak mu kali. Benar. Nah. Ah. Tuh luung nih. Ah. Mana ke dini? Ah, oke. Cuman cang nyelah cang. Oh, gitu. Tulis jiwa wanguné dini. Ih, makejang pada selain kemewahan. Wantilané luung sangat luar biasa. Saja. Pura luung gedé luwih saja. Ah. Mara cang ngejah cedok sing ada aja wis. Ini malu. Bingung. Dia gimana codé, Cem? Engkén. Awang ki dini cedok nak spesial. Nah, tuh cang berpikir. Coba yén di mana-mana ngelih cedok. Ah. Gelap di ke belakang ini apa? Iya. Si rumah batu warna. Itu. Tapi cang nak uling désa, mé. Oké. Kaprok, désa, oké, oké, lanjut. Pas cang kema ngencok, paling alin cedok. Bu, cai Bu PKK. Seksi. Oh, PKK nawang ya kéné. Ingat. PKK. PKK. Padat, kental, keset. Amin. Bu, cang PKK to. Oké. Magenep ngaba? Apa, Bu? Ngaba tas. Tas. Ngaba tas kresek. Kresek. Patagon ta. Oké, pas cang uling désa kaprok ta. Bu, Bu, mriki, Bu. Cang uling désa niki paling alin cedok ikan niki. Mana? Terus kaprok terus aja niki. Niki nak serba otomatis. Gitu. Oh, di kota pasti serba otomatis. Oh, nggih, luwih. Yang gitu ini carané, hah? Ibu. Hah? Ibu ngaba tas. Hah? Genep lima mesti. Benar, hah? Ini carané, Bu. Hah? Kau kan jelak, jelak, kan jelak, jelak. Ada pikir apa? Ini tuh jelak, jelak, mesti. Saya ngerti. Ini kan jelak, jelak, kan jelak, jelak. Saya ngerti ya maksudnya tuh. Tuh, apa ini cara orang jelak nih? Ternyata, apa serba otomatis, otomatis apa? Ya jelak, Bapak. Ya, kan bisa usul. Oh, yang di belum? Ini hijau. Hijau, ya dingin, Mas. Dingin. Oh. Yang onyang gelap. Panas, panas dingin. Tuh, luwung, eh. Né malu cang nakonan tugas, ya, nyelehan masyarakat, ya, di gunung, di désa, di pesisir, engkén suasana itu. Aduh. Hah? Sebab cang kampung. Udah sempat ini. Mimih. Hah? Sakancan désa Selantang onyang, plek-plek masyarakat ngemasin gelem. Gelem? Gelem. Ada di mati. Ibi gelem. Benyekné mati. Ben maniné bocah utah-utah. Betul, Ratu. Yén ada masyarakatné suba membutuh apa adané, perawatan segera bawa ke rumah sakit. Ah, wah, bocahé? Iya, begitu. Ke puskesmas. Hah? Ke puskesmas. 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 Dokter suba alih. Dokter, dokter bidan, dokter kandung, apa bocah. Ada di beling. Beling ini. Iya, ini apa téh? Ya. Sotoné ini ci bakal ngemang cang solusi. Timpal selamat malu ané nu hidup, alih malu ya. Oh, saja. Ih, bangsa makelo dadi korban ya. Coba tuh. Alih, alih kalu. Gambar, gambar, gambar. Gambar, gambar. Gambar, gambar. Gambar Mondres berdua, eh. Mondres tambahan berdua, eh. Eh, Mondres, Mondres, Mondres berdua, ya. Ingal, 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 nih. Kau timpal, nih. Ayo, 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 ayo. Oh. Ayo, ayo. Ayo. Lu kencang. Ya, dia mau close aja. Yang berpikir kau pasti kali-kali cedok tuh. Ngedot! Salam dari Bidan! Yén kéné kelas masyarakat. Diam, diam. Muni bagus pragina gamel cara gamel yang bojog. Sing kéngkén. Karena ci luung nih. Hebat. Ah, hebat. Tumbén cang ada orang ayam mai ke pedungan sing kéngkén. Sing kéngkén lapangan cara sepak bola. Tapi hebat. Tekan mula hebat, mula hebat. Bumi cara munyin dia, eh. Dija ngalih kamar mandi mapintu kepiogan. Man. Yén sing Ikan, ikan maksud si pintu kepiog. Yén sing kepiogan sing nyak maubetan. Pas sugih aja, pas sugih. Pas sugih. Wih, hebat. Hanya driki, ajan bumi maju. Hanya dini kan di pedungan ada kamar mandi misi tanaman hias. Apa ini? Maksud ci? Lumut. Kan tain mekrek riki nggih. Besugih itu, teman. Beda deh zaman era main. Kalau nyumbang, jangan nyumbang. Nyumbang apa? Kapi yang mau merik. Apa? Kapi. Udah kopi yang on. Kapi. Oh, kafe. Kopi yang. Ini jani gumi aneh. Hah? Aneh. Ini kan aneh. Gumi Kaliuga. Gumi Kaliuga. Saja. Iya. Dija ben ada nepukin tuyul mejamot. Weh. Ya tuyul. Tuyul. Tuyul orang. Men? Sing orang nih. Sekat dini jani ngayah di pedungan man gelar. Gelar apa? Mataram. Mataram. Manis tapi tak tumbuh rambut. Dija ada lemu model cara nyudaksina nas. Iya, sing ada daksina sing berani. Makan sih, mana boleh? Encang banci malih nomor satu kan. Tapi saya Ini nyambut raya uli dija. Hah? Pasti cacau. Kéngkén suasana di Bumi Cie. Kena zona merah apa kéngkén? Wih, masak. Ngoyong di pesisir. Baik, kéné suba. Gumi di Medang Kemulan. Ah. Jag inguh atin jangan. Adi inguh. Kéné bocah tadi jadi utusan uling ditu di pesisir. Ah. Mapan panjak ditu di pesisir. Ah. Kena né madang ke di aparat. Oh, kena grebek juga. Saja. Oh. Bukan nih. Hah? Cara pisagan lo rumah cangé. Inggih. Ulian kéné pada calonarang, mabalih bondrés kan bisa mati. Mimih. Matengah. Udah apa lo? Apa begini mau anjuran oleh pemerintah orangnya nganggo masker? Oh. Aduh, sama masker ada nak menjaga vaksin tertular nih madan Covid. Coba nganggo masker. Nganggo masker ya mabalih bondrés. Kah, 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 kuak mati. Mimih. Ada bisa mati gedé. Ada bongkah di peti. Oh, berarti ya ibu-ibu ini ada yang mabalih masker, orang buka nih. Orang buka masker yang ada namanya buka. Begitu. Oh, saja. Cara lo rumah aja sih. Iya. Bisa nak ngilu nang kuping kan mati. Iya. Oh, iya maksud ci. Di jalan ngilu nang kuping sing tepuk ada trus rek apa? Mati. Eh, masih jauh lihat ngilu kuping. Oh, sing boleh ada nyebrang. Dampak dari kelalaian ada. Tuh, tuh, sing Tapi saja. Oh. Ulian nak mayuan bisa kéné apa segar-segar. Benar. Benyek nih mati. Oh gitu. Grubug bumi. Mana? Tapi ci sing tadi sempat. Ini. Yén mengatasi sepet tuh pengaluh pengidang bahagia. Ini. Dengan cara kopi. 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 K. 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 Kerjakan apa yang kita ingin kerjakan. O. Obrolkan apa yang ingin kita obrolkan. P. Pikirkan apa yang ingin pikirkan. I. Itu kita semua lakukan, niscaya kita akan hidup bahagia. Tepuk tangan dulu, Pak. Intinya kita harus bersyukur. Oh, cara ada anak muda zaman jadi ini. Sebilang makan, nyemak apa? Intinya bersyukur. Bersyukur. Jadi asal bergerak, izin penyengkaran deh. Oh, pasti gitu. Ah, zaman sosial media, kan? Oh. Atau cara adéng sana. Oke. Yén takon cang, nawang, kidung Mas Kumambang. Sing nawang moné cenik adéng cang, sing nawang. Mana? Coba takonin, nawang parkoi perjanian kuat. Tapi saja adéng cang gitu, Bu. Mau ngelah tunangan. Ngelah tunangan. Dia kan ya tunangannya perjani nyemak apa ngai status. Iya, benar. Lagi lemes nih bestie nggak disemangatin ayang. Oh, pasti. Angkali raga patut menggunakan suatu medsos harus bijak. Oh. Banyak bijaksana, ya itu ngoyong. Yang ini ngoyong bijak sini. Nah, yang itu ini bijaksana, bijak sini. Eh, ini perlu, cang setondéné bakal masuk ke dunia ini, cang perlu ngecek. Ah. Agak ini apakah ikut kena virus apa sing? Cek, cek malu ya. Ya sakit kena ya virus, patut ubatin. Benar. Patut ada di apa dan diisolasi malu ya. Nak kok bang makanan bisa lo. Ya, nawang. Udah dia berjalan main bang makanan. Bang makanan. Cik, sing liu makan. Kontrol. Kontrol. Apa? Ya, ya makan gini. Apa makanan? Bodoh. Bodoh. Ini orang makan bodoh. Cang nak makan hati, cang. Wah. Stres kali ini jak tunang. Wah. Nah, di bidang sing ada nang lah, nah, kalau jegég sing. Ada. Iya, ada. Lanjut. Eh, ini malu kontrol malu ya, pasti dia liwat. Oh, ini iya saja ci makan itu ni coba cek malu. Yén ada lemo pesu ya oleh bungut, eh. Ente. Tuh virus tuh, ya. Virus. Virus. Oh, yang pesu ya oleh bungut. Wow. Virus. Banyak bungutnya. Eh, cang makan jus, cek. Eh, nak mateteh, eh. Iya, ingat tuh. Eh, nang negak malu yang ini situasi ji kena-kena di ciri kan sakit nih. Nah, tuh. Eh, pulas pasal cang. Periksa dokter, hah? Eh. Ini lu, cingkin dong. Nih, nah, dokter nih, kurang, ah. Pulas pasal cang. Bang, man, memeriksa, bang, yang ngepel, bang. Sakit lah. Oh, kata. Eh, salah, salah, salah. Cai, lambung dini, kan dini sakit. Eh, ini enggak malu. Enggak. Jadi, jangan memang solusi. Yang sing manjur bidang medis, ini ending horto sih. Horto ini. Itu di beten gunungan itu, ada balian sonteng sakti kone. Oh, sakti. Oh. Cie, betul ke pasangnya sakit. Oh, kalian negak malu. Nyanan balian sonteng udah tambah gitu. Oh, gitu. Oh. Apa buat saya kuat ini? Nah, negak ini malu. Dan dia balian sonteng bakal tuna ke malu. Nah, boleh tongos. Jero balian, jero balian medangi, medangi puniki banyak-banyak duit ini pang saya nak. Eh, puniki ngemasin jero balian. Ya, kan sakti baliannya. Di Keliputan. Yuk, Tuhan negak. Malu. Abang ya, abang malu gisiang, malu gisiang, nah. Aduh, balian. Raman sira ki balian sakti. Dia kelebihan tutur balian, weh. Aduh! Ih, itu. Tahu ini. Begitu kentut. Iya. Coba nih, segar. Aduh, bicara kencana nih. Udah, udah. Wah, gitu artinya. Udah, kita api. Udah, artinya rembung. Aduh. Nggih. Nglingsikin mawas-mawas dané Wayan Sakti, liu mirib ada penangkilan gitu raonané. Lah, Napi? Mun dadi rame. Puniki banyak-banyak duwé saking pura désa rauh, saking perbatasan taler rauh. Ayak jagi ngantré, rereh puniki lawar pét Pan Bima. Ada lawar pét nih. Pan Bima ada pét, oh. Oh, baik. Ah. Wénten mangké niki alamat Pan Bima niki. Dén, dén, waduh, ini sakit, malu takut. Kok bapak sakit? Seduk ya, bahasa-bahasa sakit, dén. Biasa, Mbak, dané né nawang, lawar pét, dané né nawang, onyang tu. Ya, kéweh nutur. Yén kéné carané, tak. Yén dot pang ada ngomong jak balian. Kéné nyedian. Hah? Cara ngomong jak. Lanjut, lanjut, lanjut. Kéné nyedian. Nah. Adi nyet cara bojog cara balian. Sing bojog apa? Kenapa? Ini. Engkén. Sing bokong. Oh, sing bokong berarti kéné. Wajah. Mari dadi ngajak tekén anak ané tuwa. Oh, itu. Nah, pastinya. Yén dot seger. Ah. Ya. Oh, gitu. Yén dot di, oh, gedean-gedean. Oh, gitu. Béh, mula-mula jero balian nih. Iya. Jang bisa gitu. Iya. Dot pasang di mesti sambuk. Ah. Sambuk, Amah. Baik, nyedot ampun. Dot ampun. Ah. Tunjang libur. Halo, gitu nih. Jang, jawab, jawab. Enggak sih, dari jero balian nanti. Yang bersegi dapat apa pun atau. Oke, ini Jan. Ayo, ya, ya. Jero balian. Jero balian. Ah. Yang dot bang sugih. Ah. Ah. Ya. Ini lemot-lemot buah aku belum ini, anak. Ibu ada tumben ke kota. Yang suba ya dua kelet-kelet main ale balian. Eh, usul, di mana undangan? Konen? Di mana? Ah, oh, di luar. Ah. Apa, apa? Pak, puniki jero balian. Ah. Tiang nak jomblo niki, kan wénten kira-kira niki, napa anak yang ini lah, ini tiang niki, kan wénten misalnya sendiri. Mon, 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 jumah apa tuh? Hah? Wih, tenang ya, tiang laporan aja kok pasti sing bagian nyakap. Mi, ayo bapak, cek. Apa anak? Anak lanang? Hah? Pas lah. Oh, banyak lagi. Hah? Dia dulu nih. Banyak. Ci, orang. Yo, ampura titiang. Ya. Niki nyaruang, niki. Aku kan iya, apa ada aku? Pamekas I Wayan saking Pura Désa. I wau ipun makedék sareng nyamané jang nadak sakit, inayang selah nuwun. Menawi wénten risa menawi napi puniki jero balian? Wah, iya nuli gopan. Cik engkén yo. Cik, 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 nang beli motor, cik aja. Iya nuli gopan ini untuk sebuah maliak. Aduh, maliak. Maliak. Oh, maliak, maliak, jalan. Oh, sing. Ngawang-ngawang, panak-panak, ada panak liak. Ini bagus, bagus, kan, oh. Oh, gitu. Panak liak. Jero balian. Ah. Liak muani wénten napa liak luh? Ya, malu korén bakat usut, ya. Ah, usut, usut. Oh, gitu. Yang suka bakat usut, iya. Awak. Enak. Periksa, malu. Periksa. Ah. Ya. Ulah-ulah lu periksa. Gua ni banten ni suka ngapo? Eh, banten ni, Mak. Eh, sakit. Mak, banten ni. Ya, kejang, Mak. Ah. Tolong, tolong ini. Iki selintang. Sudah cemuro. Eh, tahan, tahan, malu. Nak inang sekal guna keto. Ah. Eh, ya, ya, ya. Ini aja katanya. Ini katanya. Baik, tenang, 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 jangan, jangan. Ci lima ngajak baptis, patuh padang itu. Nah, oh, ci sampai nambah malu. Oh, nah, sampai nah. Lumayan. Iya. Ten Rianto, Rianto kan ipun dong, piranti banten, tan ipun, tan dados tembok atau amplop, jero balian. Ah, ini, ini nak orang di grup Kementerian Bapak, grup. Oh, iya, ini, ini. Ini jeneng, ini sakit, mai asal. Dasarnya memang lah kok. Yén diri pun nak bersih-bersih, jangan lah ibu dumun tuh. Oke. Aduh, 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 seduk basangé. Cai deh. Aduh, aduh, kan basang sih. Seduk basang. Kayaknya balian wah. Emosi, kenapa sih? Tapi sané madué, wénten japa, wéda, mantra, usada. Oh, cik ingin rupanya ada sakit. Bandel lah, dia lungsur ini. Ampura niki, peken rendang di jangan lengeng. Eh, jika rumah di campur kan ada cacaru deh. Eh, siapa sih? Baik. Iya. Oh, semua ada bapur ya. Mana Mas Kawo? Mas Kawo nak dengar ini. Ah. Apa? Nggih, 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 nggih. Yén nyak nyerawan seger, aku nyebut jalan mati, Pak. Oh, bener. Iya. Ini, ini. Ini Mas Raja, ini Pak, ya. Ini negak. Udah kerja. Mak, ilis itu, isi ilis itu. Pegang ilis ya. Ayin dan itu. Ya, ayin di rumah. Ah, agak dulu, jangan panjang. Ini, Buya. Oh. Ini, Buya nih. Coba aturan, coba, Buya. Nah, ya, makin banyak. Pengal mati, pengal mati. Ih, begitu awak, kamu. Doakan pengal seger. Ah. Mati orang di balik. Sing, maksudnya yang mati, kok mendingan kan uang keluarga sih, kan? Nah. Siap. Eh, apa mantra? Sakit pasal. Cigala, masih ini, itu, nah. Aduh, sakit. Eh, duduk, eh, duduk. Oh, berarti lihat lu, kemah, seharusnya ini harus diganti, lihat lu, kemah. Eh, becik, eh. Bukan, bukan. Oh. Coba lihat. Oh, selamat dan siap sementara pada semangat. Banyak belum, deh. Cing, kemana cari?